Witam serdecznie na kanale Ciężki Handel. W dzisiejszym filmie Polygon Colossus DH9. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Polygon Colossus z roku 2016, rama w rozmiarze M Reach 430, koła 27,5, przedni trójkąt aluminium, tylny karbon. No to przechodzimy do szybkiego bike checku. Z przodu mamy Foxa 40 Elite ze zupgrade'owanym tłumikiem RC2, bodajże dwie kompresje u góry i rebound na dole. No i do tego mamy komorę powietrzną, również zupgrade'owaną, ponieważ ten widelec był na sprężynie. Z tyłu z kolei mamy Foxa DHX-a dwójkę, sprężyna obecnie 400 lbs, no ale dokładam jeszcze super lekką 350. Ja zmieniłem to na 400 na potrzeby tych testów, ponieważ 350 to dobiłbym już na rozpędzie. Krótki mostek, haka i kierownica Raceface Atlas. Jeżeli ktoś chciałby wsadzić sobie długi mostek, no to tutaj myślę, że warto zaznaczyć, iż to jest kierownica z przekrojem 35 mm, no i taki mostek też trzeba kupić. Chodzi tutaj o grubość, a nie długość. Koła są to koła E13 LG1R, nie mylić ze zwykłymi LG1, to są koła dużo mocniejsze i dużo lepsze i są fajne oversize'owe piasty, duży taki rozmiar, fajnie się to wszystko prezentuje, no i też ładnie brzmi, tak jak można było usłyszeć na początku tego filmu. Hamulce Magura MT5, absolutny no-brainer, jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny. No tutaj już nawet nie powiem, że zaskakuje mnie ich siła hamowania. Tutaj po prostu ziemia staje w miejscu podczas dotknięcia klamki. Naprawdę jedne z najmocniejszych hamulców, z jakimi miałem do czynienia. Korba Shimano Saint, no i te pedały Barktech niestety nie są dołączone do zestawu, tutaj będą inne. To są pedały, na których ja testuję sobie rowery. To chyba tyle w kwestii bike checku. Zapraszam na testy. Spoko ten rower. Jakby to był mój rozmiar, to chętnie bym polatał coś większego tym. Naprawdę się tym dobrze jeździ. Nie dziwię się, że sam Reynolds tak dobrze latał na tym rowerze na Darkfestie. No bo póki UR Team nie zmienił na NS, no to ten model latał Darkfest, Lustfest, Audi 9 i te wszystkie kurcze festowe akcje. Naprawdę spoko.
nie musi być, nie? No, spoko ten rower, kurczę. No nie jest to mój rozmiar, ja mam 1,85 m, a tutaj Richu jest tylko 430. No, ale po paru przejazdach szybko się przyzwyczaiłem, no i normalnie mogłem sobie na nim śmigać. Gdyby to była LK z Richem 450, to przy moim wzroście myślę, że to by był idealny rower na skoki, zjazdy i tak dalej. No i co bym chciał powiedzieć, to mimo to, że rower jest ustawiony w tym momencie troszkę miękko, no bo ta sprężyna 400, no i przód też musiałem dać tak, żeby to mniej więcej się zgrywało. No i w dalszym ciągu w miarę się dobrze skakało, a trzymał się fajnie. Muszę powiedzieć, że zakręty, do których normalnie bałbym się nie zahamować na świeżym rowerze, po kilku przejazdach już normalnie bez hebla sobie w nie wchodziłem i uzyskiwałem po zakręcie dużo prędkości. To był ten zakręt, teraz tutaj zrobię kolejkę. Także jestem z tego zadowolony. No fajnie się to kurczę trzyma, no. I naprawdę taki jest, kurde, sprytny. Ten system zawieszenia to jest chyba VPP, czyli tak jak w Santa Cruzie, czy tam w Mondrakerze. No i kurde, taki solidny rower. Polygon Colossus. Myślę, że naprawdę udał im się. A Polygon chyba nie ma nowej wersji tego Colossusa. Jeżeli to dalej jest w sprzedaży, to chyba wydaje mi się, że jest w dalszym ciągu w tej postaci. Wiem, że Polygon zrobił tam jakiś taki śmieszny rower kiedyś, kurczę, jakiś taki kwazar czy coś takiego. Moim zdaniem to nie wypał, to wyglądało bardzo śmiesznie. No, chyba ktoś się na tym ścigał nawet w Pucharze Świata, ale może mi się to po prostu wydaje. No, ale tak czy inaczej ten jest naprawdę super, no i gorąco polecam. Ciężki handel.